Udah nya Borneo International Robomaster Forum and Competition 2025 ti diatur kena 5 ngagai 6 Disember negap inisiatif Sarawak ngemansang ke rebak biak ti landik teknologi ngau kompeten ba bidang digital. Menteri Pelajar Inovasyen ngau Pemansang Penau Sarawak Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn madah perintah ransing negap penau menua ba bidang engineering, automation ngau teknologi nengah bermacam program pemansang STEM. Of our Sarawak region. Now, ladies and gentlemen, Sarawak places a strong emphasis in building a digitally competent workforce, nurturing talent in engineering, robotics, and automation, strengthening STEM education at all levels, and ensuring equitable access to quality education, especially all Sarawakian. Ia madah munyinya nengah teks jakuk ti dibaca Sapit Sekretari Mendam MEITD Anilia Siam maya berjadi programnya di College University ICAS di Tu hari 4. Ia madah bisik lebih 380 penyerta ari Malaysia, Brunei ngau Singapura ukai semina mandang ke pengerindu besai berobotik tang megak negap rentayan kerjasama serantau ti besai reti ungkup pemansang ekosistem inovasyen Sarawak dudi hari. Ku ia Upis Menteri Seruran Rima Industri labannya dekat ngenap ke pengawak ngemaru pelajar serta nampak ngulih penau timpuh panjai. Rawan penyerta biak ke ngambil bagi ber Robomaster Drone Soccer, Drone Racing ngau Sumo Robot ukai semina berpekit tang peluang dikena nyerungkai pengulih diri serta nyikap diri jadi engineer ngau innovator ku ia.